Musalu uwali pesamba pa 6. Cilya Dick Shalako na Damascus Lengwe bapwa ukulya, Shalako aya aletandala mu mushi. Aumfwa uko balelisha ing'oma eko alola. Talafika ukutali, aumfwa ishiwi aliti, Cungulo mukwai. Shalako apilibuka, ati aloleshe, amona ni Mwashilita Kafwimbi. Elyo ati, Ni shani we Njabi, mwalileni? Umukashana ati, Kulila mulelya. Shalako ati, Ala mayo, nga kuti fyamoneka kwi? Umukashana ati, Mwe babomba ni mwe fingabula. Mwashilita Kafwimbi afwele ibulaushi na shiketi, elyo afikile pa bukashana bwine bwine. Ali ne myaka 12. Kabili cisotwe uwakamamo na menshi, ne fimenso ifyabuta tutu nga mulanga. Cali nkuma pakuti Dick bakumane na Mwashilita. Ni kale atampile ukumfwaya, ukuti bakamonane. Kale Shalako ninshi ali ne myaka 13. Atumikishe bakalume banankwe ukuti bekate Mwashilita. Ilyo bamwikete atumikishe abanankwe ukuti babifye nankwe. Lelo ku ce shuko balimubelele uluse ico apapatishe nganshi. Iyi e misango yalecita Shalako ku bwaice. Shalako ati nati, Kamfungululeko amolu cinono, naumfwa icitendwe pa ng'anda. Bushe wafuma kwi? Umukashana ati, Bushe mumbo mulecita? Pa mwesu ni palya. Shalako ebele, Oo, ala nshilemwenekesha napafita. Shalako aipusha Mwashilita ati ukuti bengaya nankwe ku mbali ya mushi pakuti amwipusheko amashiwi akwete cikashana, nao te mukani. Awe balaya. Cilya bafika ku mputa, baikala pa luputa balaisha. Mwashilita Dick Shalako ayamba ukumwipusha. Mukwai, Mwashilita e pa kwasuka, unjeleleko filya nashitile. Caba ku mukoshi lyonse ukuti. inkapapate pa fyo nalufyenye. Ala bwaice bwalebomba, efyo Shalako aeba umukashana. Umukashana ati, Mwisakamana. Fyalipwa. Icintu icaponene imyaka inshiku ishishibantu eco mwabika ku mutima na nomba? Dick Shalako aikata mu mushishi wa kwa Mwashilita, aumfwa insansa shaisula umutima paa! Aibukisha ne fyo alesansamuka nga bali no muyashi Ncindamutoka. Amwikata mu mutwe, aumfwa mu minwe yakwe mwasosota kwati ababwa ne cisosola. Amatontonkanyo yaisula umutima paa! Baikala fye tondolo. Lilya ubushiku bwakosa, Dick Shalako aeba Mwashilita ati, Ndemona twaisha cawama. Twakulamonana inshiku shonse ifi fine. Umukashana ebele, Na ine kuti natemwa. Nalimutemwa ba Dick. Shalako ati, Ine cicile we luba lyandi. Shalako ashindika injabi yakwe ku mwabo. Kabinshi ku mutima kwabuta na tutu, no tulo tuleyapita ku mulumendo wa kantu. Ulucelo Dick Shalako abuka, aiwamya bwino bwino, aba na pa musebo ukuya ku ncito. Bwangu bwangu afika amona umunankwe Cinondo naiminina. Incito lelo nangu ikose shani, Shalako tanake ukulaibukisha umukashana wakwe Mwashilita inshita yonse. Cinondo aipusha ati, Shani tata kanshi mwalyupa? Nalimumona na cisotwe mailo icungulo bushiku. Shalako aseka fye. Shalako ati, Kwisa? Cinondo ati, Yangu, ica kutwishika ico, bushe tatwikala umushi umo? Shalako aipusha ati, Bushe walimwishiba? Musuma ati? Cinondo pa kwasuka nao ati, Umwanakashi cila muntu atemwa, musuma. Baya senda imbokoshi sha makwebo, batampa incito. Ubu bushiku Dick ali uwa nsansa icipapo cikanga enike onse uo akumanya ukumwebako ati alisobola cikashana. Shalako abwekeshapo ati, Mwana nawishiba ifyo alenjeba? Cinondo nao ati, Ani? Shalako ati, Injabi. twacilalandapo. Cinondo ati, Iyo, shalako elyo ebele. Alefwaya ing'anda mu bushiku. Bushe taulefwaya nga twaupana ukese mukulyako gamani? Cinondo aseka ati, Mwandi mulasabaila na mama obe. Shalako nao ebele, Nga icikalesha ukukwata ing'anda mu bushiku cinshi? Cinondo asekesha ati, Bushe naukolwa? Nalimo naupeepa ulubangula. Shalako ati, Iyo, kabili na ine ningile ukwikala nga bamwisa. Cinondo ati, Nga ulefwaya, tuula icibokoshi uye webe balya abana ba Mabunu bekele palya auti ulefwaya ukuupa pakuti bebe bashibo bakufwaileko incito iya ndalama ishingi. Nshishibe nga ulebwela umumi, limbi ulebwela impondo, na menso nayafimba nga uulangawile ne nshimu. Nga imwe ni mwe bani? Bamumona fye nge mbwa. Shalako ati, Nangu bangume bushe kwena e bengalenga ukuti mfyalilwe mu citamba? Cinondo ati, Wilalanda nge mpofu. Ababula bashibo icitamba nga takwaba. Shalako akutumana fye. Cinondo alilungike. Abekala mu mushi ba mu Citamba ne mishi imbi iya mu mbali babateka nge nama sha mpanga. Na bekala mu Kapoopo balabamonako abantu. Cilya akasuba kasansama, umundowendowe waya ulapwa. Dick Shalako na Alfred Cinondo bafika pa ciyanda ica myaka ishishi bantu Abasungu baleikalamo. Ilyo basokwele bushiku, abalumendo bamona abantu nabakupa mpanga yonse. Shalako ati, Finshi abantu bonse balya balecita palya, Cinondo? Cinondo ati, Katwishi mwana. Shalako ati, Twende tuye tumone. Nangu batila mu kulolekesha e mu kutobolwa. Nalyo nga tatwishibe icilecitika kuti twasendapo ubwafufu. Batula imbokoshi bapeka mwibumba, baingila na mu ciyanda. Cilya baingila mu ciyanda, bamona abantu nabekala pa fipuna, ne nsalamo sha muntu uwa myemfu nga shikofu motomoto nashikobama ku cibumba mpanga yonse. Dick Shalako alolekesha ukuti eshibe uwali palya pe shilya nsalamo, awe nakalya. Alolekesha abantu, amona bamo bafwele insuli nga ena, bambi nabafwala bwino. Caisa na ku mano aciti ba mu Kapoopo na ku Citamba. Mu nshita inono bamona umulumendo afuma ku muputule umbi, aisa iminina pa lwalala, nafwala icisote icabuta, nakobaika ne nsalu iyafita. Aimya ukuboko nafundika ne minwe, atampa no lwimbo. Bonse bayankula abati: Mwe Lesa mwingafwilisha abena Azambie naba mu fyalo fyonse abali mu bucushi buno tulimo. Wingatulomotola kuli ba Mwansa Kabinga we Mfumu, utukoshe imitima tukafulule. Mukwai capoma no kupoma, abantu bonse nabemya amaboko nga mulya mwine acitile. Dick alatotosha umunankwe ati: Lwimbo lwa nshi ulo baleimba? Cinondo ati: Lwa cishipa. Shalako ati: Oo, nshatala ng'ufwapo. Cinondo ati: Kabili ndakweba nati tuleya bonse ku Kapoopo ku kusambilila imikalile isuma ulakana. Wamona lelo ukuti fingi ushaishiba. Dick Shalako ali mu bushiku. Ndemona ubu e bushiku amwenepo abantu balongana mu musumba umwikala Abasungu no kwimba umusango uyu. Ishiwi icishipa nalyo taishibe umo lyalolele. Na cilumendo aleimbisha nao tamwishibe. Bashipwa ukwimba, bonse baikala fye tondolo. Cilumendo atampile ulwimbo atampa ukulanda. Dick Shalako ico taishibe umwalelola ifyo alelanda, aibukisha na Mwashilita Kafwimbi. Mu kukokola kwa kulanda, Shalako asuka apoosako amano ya kumfwikisha no kuipingula pa kwishiba umo alelosha. Aleeba abantu ati: Mwe babomfi abalanda. Nabatitikishiwa bonse tulingile ukwikatana pamo. Ababomfi abengi mu buteko bwa ba Mwisa e baifomfa. Balebeba ukuti balishitwa nokutitikishiwa pa calo cabo. Pendeni abekala mu Bosigo ino nshita ni banga? Ifi ndelanda te bena Bosigo beka ndeeba iyo, muntu fye onse uwikala muno calo ca Azambié. Nalimo ni mwe ba Katongo Mpofu. Bushe tamumona mwe babomfi ukuti busha bamucita ku Mabunu? Cinshi we mwine calo wingalaculila umutula-tula fye alekulila pa mutwe? Icibemba citila umweni wa kolwe alya ifilya kolwe alyako. Kanshi ba munyinane tulingile ukwikatana pamo no kulwisha ba Mwisa pakuti tukapoke ubuntungwa. Mungufwikishe ba munyinane, ubuntungwa mwitila kwikala bwino mu Bosigo, ukulya bwino, ukunwa akapela-makufi, no kubomba panono iyo. Ubuntungwa kufuma mu munyololo wa kutekwa na ba Mwisa. Kanshi ba munyinane ico tulelwisha kumona ukuti muno calo cesu tamuli umusha ku mubiye. Fwe bantu bonse pe samba lya calo tapaba uwacila umubiye pa menso yakwa Lesa. Nangu inkanda ikashike, ifite, ibalale, ibe iya mutuntula, cimo cine. Kanshi abo abatemenwe ukuti tubombele pamo balingile ukuipelesha mu kubomba, ukupiba no kushitika imyeo yabo pakuti tukapange ubuteko ubwabula akapatulula, ubwa muntu onse ukusekelamo. Cilya apwisha ukulanda, abantu bonse batota. Banamayo babikamo no tupundu. Dick Shalako aumfwa umutima wasekela nganshi pa kusanga fyonse ifyalelandwa. Fyalimukumine. Ni cikanga eme aye ebe umulumendo ukutila nao alicula. Watemwa? Shinondo e pa kwipusha Dick Shalako ati: Icakupapa, bushe ishina lya ulya mulumendo nani, Shinondo? Shinondo ati: Ni Felisho lya musebo. Nangu alelanda filya, ena ali fye bwino. Bawishi ni ba Kanabesa ku boma, ne ng'anda bekalamo cimo na ba Mwisa. Te wa kusubila ulya, e bakukoma imitwe. Nga twapoka ubuntungwa, ni mfoma uwakamamo na menshi. Shalako apapa nganshi pa kusanga umuntu wacilalanda amashiwi ya bololoke eo bakome. Shalako aipusha umubiye na kabili umo aloseshe ati: Auti shani? Nshumfwikishe. Cinondo ati: Ulepako amatwi, ubwali. Ifyo nandile ni fi fine. Shalako ati: Bushe kwena cisuma ukukoma uwa kaele? Cinondo ati: Efyo uletontonkanya auti wa kaele? Dick Shalako atala fye tondolo. Cinondo lyonse atemenwe ukususha umubiye. Icipyu umubiye nao takwete, alesula fye muli fyonse. Shalako apapa ati: Nangu kuiteka kwine bushe cisuma ukwipaya umuntu uwabula umulandu? Cinondo: Cine-cine uli wa tulo. Shalako ebele: Te mulandu, nangu imbe no tulo, cawama ukwipaya ba Mwisa ukucila Chifita kabili uwa kaele. Cinondo ati: Ulebwekeshapo auti wa kaele? Ni mwana imfoma ulya. Fyonse filya acilalanda ku mutima fya fye. Shalako umutima wapya alafwaya ukupama umunankwe. Cinondo akonkeshapo ebele: Bushe te iwe wapumine uwa kaele, ulefwaya ulepoka akapondo? Pa kwasuka Shalako ati: Ulya nalopwele atumpa nga iwe, we mpombo we. Kabili kuti nalopola onse uwatumpa nga Ndwalati kateka, nangu abe Musungu kaufela. Ico ndepokelako mashiwi yakwe acilanda ayasuma. Cinondo ebele: Ni we mafumu tefyo? Shalako akana ati: Tefyo iyo. Ico Njimininepo kutila teti usushe umuntu uulelanda ifyamano pantufye ni mwana informer iyo. Cakana, Nalyumine umuntu ndemona cintu cabipa nganshi pano isonde. Nomba ukuuma intungulushi nangu ukonaula imilunjishishe ya Buntungwa ndemona cabipishapo ukucila pantu abakasekelamo teine neka calo conse. Cinondo ati: Finshi winganjeba pa Buntungwa apapene watesha epo wambe ne fikansa? Leka fwebashingamanyela fwebatampile tucili kwibele. Shalako nao ati: Nalimo walilila kumo no bwali. Uli apa akaka pa menso icishele bonse batalalafye tondolo. Alfred Chinondo alabwekeshafye ku kanwa asuka alanda ati: We ncushi we! Dick Shalako atala aseka, afwisa na mate panshi elyo ati: Bwekeshapo we kapoli we! Auti shani? Nga ndefwaya kuti nakulangula ayeneyene icakuti wayabukila ku cainama. Chinondo teko mutima, cinshi wafulwa? Tulesekafye. Bonse tuli bakalwisha wa Buntungwa. Shalako ati: Lelo ndekusopesha wikabwekeshapo kutumpa.